Joto no aini khaphang ni khlum bai yaphaih ou. Rajaha ni Khupo digital media nai ye tongnai rao no. Aini mung khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangladesh haktor, joto chini Bru tongnai ba Tripura. Keha kla Kirimjoi Reang hing ye naiha bai Jumungklang ni broi knoi bsa no company wo tinang ye phal mi hing ye tuinang ye thanngmo no YBA rao saohthaihmo bai, akhe police rao saohthaihmo khe Guwahati wo rom ye mai yag ha, bung khe bale Kumarghat Betsora ni Kangrai Para hing yagmo kha ye mai yag ye Anando Bazar ni YBA office wo tinang ye bung no zai khe jang bai jang bai khe bung no rom yag ye joto suh nangmo rao no bini thing yo baihkhouh ri ye sari ye joto no mchi ruhkhaoh ri yag ou. Are bo ye bodei khe YBA samung kaham tangmo tre buskang wo pho samung kaham tangnai hing ye joto brouh a sa ou. Are bo ye bodei khe ye tini bo broi bsa rao mang thaoh ya tre bodei khe ye broi houhgra, akhe tini yo broi bsa mma keha rao kenoi rao khe kma ye tongmo rao pho bodei khe no tinang pai ye tong khna chung sikhouh ye lamai ya nchei hing ye ma choungphi ou. Buskang wo jen jon broi bsa, broi joto suh tongnai rao no khalaknai ni baoh panda wo bodei khe ye chung chihkhouhlai nai hing ye ma siphi ou. Skangther ang nrao joto takhum kho no se samchungmo le, chini bsa 18 tarik wo kma ye thanngmo, kma company wo tinang ye thanngmo. Chini YBA bai chini police rao nangkhruhphimo bai khe brao no chung nangkhruhma saimo bai khe ye, brao nangkhruh ye chung no riphi bo ye chung betha khe khakchang ou. Are mi chung khakchangmo kau sa ye sapai mai ya, brao no, brao ni sahka wo. Tre buskang wo bodei khe haba kaham lamai ni panda wo khe Isor tre arsiba ri ye tini thou. Hing khe tini yo chini aini bsa rao tuinang ye thanngmo, company tuinang ye thanngmo, joto YBA bai police bai khe joto takhum khu nangkhruh ye chung no tuibi ye chung le rtuh lamai ya khe tongmo no bung le rtuh ye tuibi ye brao nangkhruhmo bai khe ro souhphai maimo aini bsa rao muhkhang nuhmo betha khe khakchangma suh khe ma tong ou. Isor asiba rimo ang khakchang ou.